May buntag sa tanan ako mga kaigsuonan. Salamat sa inyong kinabuhi nga diin hantod karon ning mga taknaa. Ani gihapon naga-support sa Prayer Shield Ministry. Among pangumusta gikan sa Iligan City Community Church. Sa inyong matag usa ka kinabuhi, may buntag og daghang salamat sa inyong pagpadayon sa pag-support sa atong mga pastors, sa atong missionaries, sa atong mga Bible study leaders, mga frontliners nga diin sila nagkinahanglan gyud sa ato nga pagsuporta pinaagi sa mga pag-ampo. Nining kabuntagon, ah, akong i-acknowledge usab ang atong mga pastors tungod kay ang buwan sa October mao na ang Pastors Appreciation Sunday. Salamat sa ilang mga kinabuhi. Ang usa ka pastor dili sayon ang ilang mga calling. They are always under attack of the enemy, but praise God because God is so good sa ilang mga kinabuhi, and because of their faith in God, ang Ginoo usab nagahatag kanila sa panalangin, protection, bisan pa joy, taliwala sa mga persecutions, trials na maabot silang kinabuhi. Ug nasayod ako nga ang Ginoo gayud nagatawag kanila ug naghatag kanila kadaugan sa matag usa sa atong mga pastors. Daghang salamat mga pastors ug rest assured that we are here praying for each one of you sa inyo nga mga ministry. Let us pray. Father in heaven, Lord, thank you so much, Father God, for giving us this opportunity to continue to stand in the gap in behalf, O God, Lord, sa inyong mga pastors, missionaries, Bible study leaders, church elders, mga prayer warriors, bisan pa, Father God, Lord, sa imong mobilizers, senders, O God, Lord, welcomers. Ang tanan, Father God, Lord, ikaw gyud naga-appoint ka namo. Ikaw ang Diyos, O God, Lord, nga in place, O God, Lord, sa imong mga bond servants, O God, Lord, to complete, O God, Lord, the work, O God, Lord, sa imong kingdom, Father God. Lord, forgive us, Father God, Lord, sa among mga iniquities. Lord, nga diin amahan, ikaw gyud ang holy God, ikaw ang merciful God. Lord, ikaw nagaingon ka namo. But if we confess our sins, you are faithful and just to forgive us and to cleanse us from unrighteousness. Salamat, O God, Lord, sa forgiveness of our sins. Salamat, Lord God, nga ikaw gyud always gyud ka, O God, Lord, nga naga-forgive ka namo because you are a loving God, you are a merciful God sa among kinabuhi. Lord, this morning, Father God, we entrust to you, O God, Lord, all your prayer partners, O God, Lord, all our prayer, O God, Lord, intercessors, Father God, nga Lord ning kabuntagon, Father God, anaa, O God, Lord, ang ilang mga kinabuhi, ilang entrust, ilang gi-commit, ilang kaugalingon diha kanimo, Father God, Lord, in this ministry. Salamat, O God, Lord. Protect us, O God, Lord, from the attacks of the enemy. And we know, Father God, that, Lord, if God is for us, who can be against us? That we are more than conquerors through Christ Jesus, O Lord. Salamat sa imong mga pulong. Salamat, Lord, sa imong pakig-istorya kanamo, Father God, nining kabuntagon. In the mighty name of Jesus, we pray all these things. Amen and amen. Ato gyud always nga i-claim sa Ginoo ang Psalms 91. We know nga ang atong mga pastors, they're always or they're prone sa attack sa enemy. Tungod kay ang enemy di siya gusto nga ang gospel of salvation madunggan yun sa tanang mga katawhan. Ug atong basahon, atong i-claim by heart ang pulong sa Ginoo, believing that our God is our God who is faithful enough sa iyang mga saad. Atong basahon kini Psalms 91 verse 1 to 16. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely He will save you from the fowler's snare and from the deadly pestilence. He will cover you with His feathers, and under His wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. You will not fear the terror of night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that stalks in the darkness, nor the plague that destroys at midday. 1,000 may fall at your side,
10,000 at your right hand, but it will not come near you. You will observe your eyes and see the punishment of the wicked. If you make the Most High your dwelling, even the Lord who is my refuge, then no harm will befall you, no disaster will come your tent. For he will command his angels concerning you, to guard you in all your ways. They will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone. You will tread upon the lion and the cobra. You will trample the great lion and the serpent. Because he loves me, says the Lord, I will rescue him. I will protect him, for he acknowledges my name. He will call upon me and will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him and shew him my salvation. Father in heaven, Lord, salamat sa imong pulong. Nga diin, Father God, among gina-claim every day, every moment sa among kinabuhi. And we know, Father God, na ikaw gid ang Ginoo, O God, Lord, nga maga-rescue sa imong mga pastors, Father God. Mga pastors throughout the world, Father God. Ikaw magaprotect kanila, ikaw magagrant sa desires sila mga kasing-kasing. Labi na, Father God, Lord, sa mga pastors, O God, Lord, na, O God, Lord, diha sa 1040 windows, Father God, that they are always, O God, Lord, in danger, Father God. Not only, O God, Lord, sa pandemic, but also, O God, Lord, sa uban nga government authorities that they are not allowed, O God, Lord, to share the gospel. Lord, we continue to lift up to you also, Father God, the Mid-North Association of Southern Baptist Churches, O God, Lord. Ikaw ang Ginoo, mag-bless sa mga pastors, even to the pastors, O God, Lord, na dito, O God, Lord, sa mga mission point, O God, nga diin, Lord, anaa, O God, Lord, ang ingunta, delicate nga lugar, Father God, and even, O God, Lord, na, O God, Lord, ang ingon scarcity of funding, Father God, but still, Father God, naagyapon ang kainitun sa ilang pagpangalaga diha kanimo. I-bless usab, Father God, Lord, ang ilang nga mga members, Father God, that they will continue to pray for their pastors, that they will continue, O God, Lord, to support their pastors, Father God. Tungod kay, ikaw ang Ginoo, nagahatag, O God, niini nga ministry, not only for the pastors, but also, O God, Lord, to every believer, Father God, because, O God, Lord, ikaw nagasugo ka namo to share the gospel, to share the good news, even, O God, Lord, to the uttermost part of the earth, Father God. In the mighty name of Jesus, we pray all these things. Amen and amen. This morning, let us sing, O Lord, my rock and my redeemer. Sa atong mga ministry, dili gyud kita magmadaogon kung wala ang Ginoo nga magauban kanato. Because apart from God, we can do nothing. There is only one Lord nga atong ginasimba, mao si Ginoong Kristo. He is our rock, He is our redeemer. He is our greatest treasure sa atong kinabuhi, ug siya pod ang naghatag kanato og kadaogan sa atong kinabuhi. Let us sing, O Lord, my rock and my redeemer. Yes, Lord. Salamat sa imo nga alawiton, Father God. Nga ikaw ang Ginoo, our Lord, our rock and our redeemer, a greatest treasure of my longing soul. My God, like you there is no other. True delight is found in you alone. Amen. O Lord, my rock and my redeemer, greatest treasure of my longing soul. My God, like you there is no other. True delight is found in you alone. Your grace, a well too deep to fathom. Your love
exceeds the heavens reach. Your truth, a fount of perfect wisdom, my highest good and my unending need. O Lord, my rock and my redeemer, strong defender of my weary heart, my sword to fight the cruel deceiver, and my shield against his hateful darts. My song when enemies surround me, my hope when tides of sorrow rise, my joy when trials are abounding, your faithfulness, my refuge in the night. O Lord, my rock and my redeemer, gracious Savior of my ruined life, my guilt and cross laid on your shoulders. In my place you suffered, bled, and died. You rose, the grave and death are conquered. You broke my bonds of sin and shame. You rose, the grave and death are conquered. You broke my bonds of sin and shame. O Lord, my rock and my redeemer, may all my days bring glory to your name. May all my days bring glory to your name. Yes, Lord, may all our days, O God, bring glory to your name, Father God, as we live according, O God, Lord, to your promise. And may, O God, our words, O God, Lord, of our mouth and the meditation of my heart be pleasing in your sight, Father God, our Lord, our rock, and our Redeemer. Father in heaven, Lord, we continue to claim, O God, Lord, your word, O God, Lord, in John 5:14 and 15, Father God. Ikaw nagaingon, this is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything to His will, He hears us. And if we know that He hears us, whatever we ask, we know that we have what we asked of Him. Ikaw nagaingon food, Father God, sa Matthew 21:22. Ask whatever you asked for in prayer, having faith and really believing, you will receive. Yes, Lord, salamat, Amahan. We know, Father God, Lord, nga, today, O God, Lord, is the Lord's day, that all your people, Father God, Lord, anaa, O God, Lord, sa ilang matag iglesia, Father God, anaa sa ilang matag panimalay, katong wala pa'y face-to-face nga worship, Father God. Lord, we know, Father God, nga ikaw gyud ang Ginoo, nga nagaauhag ka namo, O God, Lord, to come and to worship you, O God, Lord. For you are the God who seeks true worshiper, Father God, who will worship the Father in spirit and in truth. For they are the kind of worshipers that Father seeks. Father in heaven, Lord, we continue, O God, Lord, to
pray for an open heaven every time we gather together and to glorify your name, O God, Lord, in our midst. Lord, we continue to pray that our hearts, O God, Lord, will be open and expectant as we meet together, O God, Lord, not only today, but in every day, Father God, in our quiet time, O God, Lord, in our personal worship with you, Father God. We pray, Father God, that you will continue, O God, Lord, to cover us and to give us, O God, Lord, discernment, O God, Lord, for any tactics of the enemy that would seek to distract your people, O God, Lord, from entering into worship, Father God. We pray, Father God, for the double portion of the anointing of the Holy Spirit to our praise and worship team, Father God, to our pastors, Father God, to all of your children, Father God. Nga Lord, the Holy Spirit, O God, will continue, O God, Lord, to enlighten us, O God, Lord, sa word, O God, Lord, nga among madunggan, gikan, O God, Lord, sa imong mga pastors, Father God, who are proclaiming, O God, Lord, your word this morning, Father God. Lord, we pray, Father God, that you'll continue to touch our lives, Father God, even to those people, Father God, who are in callousness, Father God, who are in the state, O God, of lukewarmness, Father God, who are, to those people, O God, Lord, nga wala pagyud, O God, personal relationship da kanimo, Father God, that, Lord, all of us, Father God, will continue to focus on you alone, O God, Lord. That you are the God who gave us the salvation, O God, Lord. Who gave us the eternal life, O God, Lord. Who gave us the healing, O God, Lord, of broken relationships. Who gave us the healing, O God, Lord, of our infirmities among na physical nga mga illnesses, Father God. Especially those, O God, Lord, to those who are in the hospital beds, Father God. And we pray, Father God, Lord, for healing, O God, Lord, sa mga burden, O God, Lord, sa mong kasing-kasing, Father God, Lord, nga dili na mo, O God, Lord, ma-utter, Father God. Even to those people, O God, Lord, nga naa, O God, Lord, sa state of depression, Father God, sa mga confusion, Father God, na, O God, Lord, ang ilang mga problema nga dili, O God, Lord, masulbad, apan ikaw ra ang makasulbad niini, Father God. Lord, we continue to pray, Father God, Lord, even, Father God, Lord, sa mga katawhan, O God, Lord, na, O God, Lord, living in sin, Father God. Lord, we continue to pray nga ikaw gid ang Ginoo, O God, Lord, nga mag-aayo kanila, O God, Lord, ni ana. Bisan pa, Father God, we left up to you, O God, Lord, our pastor, O God, Lord, sa ICCI, si Pastor June Inobio, si Pastor Jingle Nicor, Pastor Ephraim Ibaraan, Pastor Daryl Fabricante, Father God. Nga Lord, ikaw gid ang Ginoo, O God, Lord, continue sa pag-create sa ilang mga kasing-kasing, O God, Lord. Nga Lord, sila, O God, Lord, magapadayon, O God, Lord, sa himo sa imong kabubuton as they preach your word, Father God. Nga Lord, ang mga katawhan nga nakadungog niini, Lord, mahimo, O God, nga doer of your word, Father God. Lord, we pray, Father God, for your fresh, O God, Lord, nga revelation. Nga Lord, sa ilang mga pulong nga magagawa silang mga baba, Father God. Lord, it could edify us, Father God. It could strengthen us, O God, sa among mga faith kanimo, Father God. Lord, we pray, Father God, Lord, nga there will be any destruction or resistance, O God, Lord, sa mga pulong, O God, Lord, nga ila, O God, Lord God, nga gipreach, O God, Lord, but it will home in our hearts, Father God. Lord, we pray, O God, Lord, nga ikaw gud ang Ginoo maga-reach out, O God, Lord, ngadto sa 2.4 billion nga unreached people group, Father God, nga wala pa yun makadungog sa imong mga pulong. Use this virtual or live streaming, O God, Lord, nga preaching, Father God, nga Lord mo home, O God, Lord, ngadto sa mga katawhan nga wala pa gyud relationship da kanimo. We pray, O God, Lord, sa among mga kabataan, O God, Lord, sa among mga youth, Father God, sa among mga young people, Father God, nga ikaw gyud ang Ginoo maga-preserve sa ilang mga kinabuhi. Spare sila, Father God, Lord, from any attacks of the enemy. Spare sila, O God, Lord, sa any influence, O God, Lord, sa kalibutan, Father God. Nga Lord, sa ilang kinabuhi, Father God, makita nila, O God, Lord, nga ikaw ang Ginoo, nagpatubo kanila. I-preserve ang ilang future, Father God. I-bless, O God, Lord, ang ilang mga desires lang kasing-kasing. And even to their parents, Father God, make them, O God, Lord, your obedient children, Father God, to obey, O God, Lord, to their parents and to honor you, Father God.
Lord, we pray for the power and the presence of God, O God, Lord, that will manifest, O God, Lord, sa kinabuhi sa among mga kaigsuonan, O God, Lord. Gikan sa abapo nga do Zamora, sa mga papa, sa mga mama, sa mga kabataan, Father God. Nga din, Lord, ikaw ang Ginoo, O God, Lord. Mga padayon, O God, Lord, sa patubo, O God, Lord, kanamo, Father God, spiritually, Father God. Nga, Lord, in this end times, Father God, Lord, kami, O God, magmadaugon, Father God, gikan, O God, Lord, sa bisan unsa mga distraction, O God, Lord, nga, O God, Lord, gihimo, O God, Lord, sa among kaaway, Father God. Lord, we pray, Father God, Lord, for continuity, O God, Lord, sa mga Bible studies, O God, Lord, nga gi-handle sa mga pastors, Father God, sa mga Bible study leaders, sa mga church leaders, Father God. Nga, Lord, O God, Lord, aduna gyud kalipay sa pagpadayon ini, Father God. And we pray, Father God, Lord, sa mga estudyante, O God, Lord, or to those who are participating, O God, Lord, sa mga Bible study, O God, Lord, nga kini, O God, Lord, all the more, O God, the hunger or thirst, O God, Lord, to know you more, O God, Lord, ana sa matag usa ka kasing-kasing, Father God. Lord, we pray, Father God, Lord, nga ikaw gyud ang Ginoo, tawag, O God, Lord, sa lain pa, O God, Lord, nga mga laborers, Father God. Lord, sa imong nga kingdom, Father God. Nga din, Lord, ikaw gyud ang Ginoo, magatawag sa matag usa, nga diin, O God, ang mga katawhan makadungog sa imo nga Great Commission, Father God, sa urgency, Father God. Lord, ikaw hapit na mo balik pag-usab, Father God. And we pray for conviction, O God, Lord, sa mga Christians, O God, Lord, sa mga called out ones, O God, Lord, nga naa, O God, naara, Father God, sa four corners of the church, Father God. Nga diin, Lord, dili, kini, O God, Lord, ang Great Commission, dili kani sa isa lang katao, Father God, sa isa lang ka-Kristohanon, apan, Lord, ikaw nagatawag ka namo, Father God, niini. Lord, we pray, O God, Lord, sa mga missionaries, Father God, Lord, nga naa, O God, Lord, sa mga dapit, O God, Lord, nga critical, O God, Lord, nga diin, O God, Lord, ikaw gid ang Ginoo, mga-protect kanila usab niya na, Father God. Lord, we continue to pray, Father God, nga Lord, ikaw ang Ginoo, mag-provide, O God, Lord, sa financial needs, O God, Lord, sa mga missionaries, Father God, and even, Lord, continue to pray nga, daghan usab ang mag-volunteer, Father God, Lord, to serve you in the 1040 windows, Father God. Lord, continue to pray for our nation, Philippines, Father God, as we have our 2022 nga election, Father God. Lord, we pray nga ikaw ang Ginoo magahatag og wisdom sa mga Filipino people to vote wisely, Father God. Lord, we pray, Father God, that there will be a clean and honest election, Father God. Lord, we pray, Father God, Lord, nga kini nga nasod nga Pilipinon, O God, Lord. O God, Lord, mahimog yun nga the only Christian country in Asia nga kini himog yung kini nga matuod, Father God, sa matag usa, O God, Lord. Nga walay Filipino people, O God, Lord, nga dili makadungog sa imong mga pulong, apan ang tanan makadungog sa imong mga pulong. Salamat, Amahan, Lord, ning kabuntagon nga ikaw ang Ginoo. Naga-visit na, O God, Lord, sa mga churches, Father God, Lord. Door to door, O God, Lord, ikaw padayon, O God, Lord, sa pag-encourage, O God, Lord, sa mga Christians, Father God, nga Lord, ikaw gyud mag-encourage kanila, O God, Lord, to worship you this morning, Father God, to worship in spirit and in truth, Father God. Lord, salamat nga ikaw ang Ginoo nga nagahatag nagkadaugan. Salamat, Lord, nga diin, O God, Lord, ang imong makanakan always victorious, Father God. Lord, sa pag-lift up diha kanimo, Father God. Lord, sa mga among mga kakulangon, sa among mga kahuyangon, Father God, ug salamat sa imong pulong, nga ikaw ang Ginoo nagasaad ka namo, nga you will never leave us nor forsake us. Lord, salamat sa imong encouragement to be strong and courageous, Father God. Sa mga ministry nga imong gihatag, O God, Lord, sa imong mga katawhan. Yes, Lord, salamat ning kabuntagon, nga kami makaingon kami, O Lord, our rock and our redeemer. Nga Lord, santo sa imong pagbalik pag-usab, will continue, O God, Lord, to commit, O God, Lord, sa among mga kaugalingon diha kanimo. Kuhaa, O God, Lord, ang mga anxiousness, Father God. Kuha ang mga burden, Father God. For you alone deserve our glory, Father God. For you alone, O God, Lord, ang among sangpiton ug wala na lain sa among kinabuhi. Salamat sa imong saad, Father God. Nga Lord, nasayod kami. In your time, Father God, in your perfect will,
ang among mga petition diha kanimo. Imo gyud o God Lord nga gidungog na. Tungod kay ikaw ang Ginoo nga merciful God. Ikaw ang sovereign God. Ikaw ang Almighty God. Ikaw ang God the same yesterday, today, and forever. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Sa atong pag-close, let us sing once again, O Lord, my rock and my redeemer. O Lord, my rock and my redeemer, greatest treasure of my longing soul. My God, like you there is no other. True delight is found in you alone. Your grace, a well too deep to fathom. Your love exceeds the heavens reach. Your truth, a fount of perfect wisdom, my highest good and my unending need. O Lord, my rock and my redeemer, strong defender of my weary heart, my sword to fight the cruel deceiver, and my shield against his hateful dart. My song when enemies surround me, my hope when tides of sorrow rise, my joy when trials are abounding, your faithfulness, my refuge in the night. O Lord, my rock and my redeemer, gracious Savior of my ruined life, my guilt and cross laid on your shoulders. In my place, you suffered, bled, and died. You rose, the grave and death are conquered. You broke my bonds and sin and shames. You rose, the grave and death are conquered. You broke my bonds of sin and shame. O Lord, my rock and my redeemer, may all my days bring glory to your name. May all my days bring glory to your name. Salamat Lord nga ikaw gyud among gracious Savior. Kaya sa una, Father God, tinuod yun ang among kinabuhi na ami, O God, Lord, sa ruined life. Nga kami, O God, way kasiguruhan sa among kinabuhi. Pan Lord, salamat nga imong gikuha ang among guilt dito sa cross sa Calvary, Father God. Ikaw nagabayad niini, ikaw naghatag ka na mo peace that passeth all understanding. Ikaw, O God, Lord, ang
nagapakamatay dito sa cross sa Kalbaryo. Ikaw, O God, Lord, ang nag-anto sa mga labod. Bisan pa, O God, ikaw nagapaaga sa imong dugo, ug ikaw namatay in our behalf, Father God. Ug ikaw ang Lord usab nga nabanhaw, O God, sa ikatulo ka adlaw. Ug ang sting of death, Father God, imong gi-conquer, Father God. Ug nasayod kami, Father God, nga ang among mga sala, ang among kaulawan, O God, Lord, imo na kami, O God, Lord, nga gipasaylo. Ug imo na kaming gi-justify, Father God, Lord, sa among mga kasalanan. Ug salamat niya na, Father God. Ug kami makaingon kami sa among kinabuhi nga ikaw ang Lord, our rock and our redeemer. Ug among pag-ampo, Father God, nga sa among remaining nga mga adlaw ning kalibutan, O God, Lord. May our lives, O God, Lord, bring glory to your name, the Lord, our rock and our redeemer. Salamat, Lord, nga ikaw naghatag, O God, Lord, og encouragement sa imong mga pastors this morning, Father God, sa imong mga missionaries, O God, sa imong mga intercessors, imong mga senders, imong mga mobilizers, imong mga welcomers, Father God. Nga, Lord, kini, O God, Lord, imong mga pulong, mao kani among gamiton, Father God, Lord, to fight back, O God, Lord, sa among mga enemies, Father God. You are our strong defender, O God, Lord, sa among mga nagsubo nga kasing-kasing. Lord, ang imong pulong, O God, Lord, mo'y among sword, O God, Lord, to our cruel deceiver, Father God. Ikaw among shield, O God, Lord. Ikaw among rampart, Father God. Lord, salamat, Amahan, nga ikaw naghatag ka namo og paglaom. Salamat, ikaw naghatag ka namo og comforts, O God, Lord, sa dihang kami, O God, Lord, nag-uol kami, Father God. Ikaw naghatag ka namo og joy, Father God. Ikaw nagaingon ka namo, consider it pure joy we encounter various trials, for it will give us a perseverance, O God, Lord. Salamat sa imong faithfulness, Father God. Day and night, O God, Lord, ikaw good faithful. Ikaw bantay ka namo sa among pagkatulog, Father God. Ikaw ang Ginoong naghatag ka namo og paglaom. Ikaw naghatag ka namo, O God, Lord, og true delight, O God, Lord. Ikaw naghatag ka namo og kadaugan sa among kinabuhi. Lord, ikaw among greatest treasure, O God, Lord, sa among kinabuhi. Lord, salamat, O God, Lord, nining kapuntagon. Nga ikaw nagapadayon sa pagpanalangin, O God, sa imong mga pastors, O God, your bond servants, Father God. Panalangin ang ilang mga ministries, Father God. Og salamat, O God, Lord, nga, O God, Lord, ikaw padayon sa pag-uban kanila, sa ilang mga pamilya, sa ilang mga ministries. Salamat sa imong pulong, ikaw nagaingon ka namo. Be steadfast, immovable, always abounding of the work of the Lord, for we know that our labor in the Lord is not in vain. Hallelujah, what a mighty God we serve. In the mighty name of Jesus, we entrust to you and we pray all these things. Amen and amen. Salamat, igsoon. See you next Sunday sa atong Prayer Shield Ministry. God bless us all.